Aftur bjartir okkur tveim Því ég komin heim Að senda lókin því ég til Sem ég fagra vann Byrjað, hvernig vissar hópurinn? Glæsilegur Og hérna, þú ert að fá að spila mikið? Já, þetta að koma núna inn. Ok. Eitt og vill leikur. Næsti leikur til Selfossi, hvernig leikst það í? Ég held að bara, við erum okkur róli. Og fínt andi í hópnum, þannig að já, ég held að þetta svona nýta vel út. Hvernig fannst þér ILI að spila í kvöld? Grófin. Já, þeir urðu náttúrulega að vera grófin sanna sig og sína. Þeir voru náttúrulega þetta og meira. Og koma hérna á verða þeirra að síma sig sterkast og ég held að framvindin gera það sama en þeir eru verið þeirra stuð Þetta með Halldór Hermann, alvarlegt Nei, ég, hérna, það fékk sem sagt að kom ykkur gaur steifun á aftan á hásinu ökla og snýra upp á nýja í leiðinni þannig að ég vona bara þetta sig neitt annað Það eru takk fyrir